No, brava, perché io, vabbè, glieli lavo in lavatrice pure quelli, no? Fino in fondo. Sì, sì. Però io non sapevo neanche di che cosa, di che cosa parlasse.